Atongoi ma kĩũteti vaa Kenya nĩmendekaa kũia mĩvaka ya kĩũteti ũtee na maũndũ ma maendeeo na kũeka ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi kwĩ mwene nthĩ kuma silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko. Nĩ wĩtano kuma kwĩ James Mwovi Mwangangi, ũmwe wa ateti kuma Matũngũlũ, ũla aineena kĩsionĩ kya Katheka, waweta kana mĩsingi ya kĩũteti yĩthĩĩtwe ĩituma isio mbingĩ itiĩlwe ĩtina kĩ maendeeo. Ainengana ngelekany'o na lelũ wa kuma Kangundo kũthi Ilovi, ũla ũtũmĩkaa mũno na ndwaaĩsa kwaamw'a ta malelũ ala angĩ manene, aikũlya President William Ruto kũlikĩlĩĩla kana kũlilikana kĩsio kĩĩ kwĩthĩwa lelũ ũla wĩvo wĩ mũtheke na ũetae mbanga mbingĩ. Boni Mũtisye na maũvoo. James Mwangangi aweta kana ĩvindanĩ ateti maendee na yũmbany'a kwĩvasya mwene nthĩ, ene nthĩ maĩlĩte me metho na kũeka ũsakũa atongoi ala meũvĩngĩĩsa maendeeo isionĩ sya ndũanĩ, kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwakwata maendeeo kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na ila sya kaũnti. Nũndũ nĩnĩsĩ tũkĩte 2027, nĩkũlya ene nthĩ yu methe me oĩ. Andũ ala onthe meũvĩnga maendeeo mekĩla tũsakũa isionĩ. Andũ ala onthe mateũsapoti maendeeo mokĩla makaũkĩla mayambĩĩa ũvũa maendeeo. Mũikatate ũmanenga ivĩla. Tũikatate ũsakũa andũ mĩsinginĩ ya kyama. Kũnĩa mũtongoi ũla wĩsĩ ũkũperform. Kũnĩa mũtongoi ũla wĩsĩ nĩ performer. Nĩ kana tũkĩlye kĩsio kitũ. Twĩ 50 kilometers kuma Nairobi. Na maendeeo vaa nĩmatatiwe nĩ maendeeo vaasa mũno. Lelũ witũ wa Kangundo Road nĩ lelũ wĩ na myaka mbingĩ, weekiwe 1972, na no single. Lelũ ũsu ndwaesa expoundiwa ona vanini. Lelũ ũsu ũwaĩte andũ aingĩ mũno, potholes. How can a pothole ĩtonya kwĩkala myaka 2 ĩtaripewa? Tĩkũlya nĩ kenda andũ ma Matũngũlũ ithyĩ nĩtũsapotete silikalĩ. Ayenda President William Ruto kũendeea na ũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa ũndũ wa mĩlati ya kĩmaendeeo, nĩwenda ĩngĩ atongoi ma kĩũteti kwambaĩa ũteti ũtee ĩla ũsakũani wavĩta na kũthũkũma mwene nthĩ vate kũvĩngĩĩsa maũndũ ala maĩle ũtethw'a. Nĩkwĩthwa nĩtwĩkwona mũsumbĩ aena equal distribution of resources, despite kwĩtha ona tĩtaakũna kula mbingĩ, mũsumbĩ nũetete maendeeo Ũkambanĩ kĩla vandũ vonthe. Nĩkũlya atongoi maitũ ala asakũe, ĩla kwĩ na mĩradi ya maendeeo mũkoka, nĩ kana ũkethĩa nĩtakwata silikalĩ moko, na ũsakũani wamina ũthela, ũsakũani wĩthaa wathela. Ve saa sya kĩla ũndũ, ve saa sya siasa, na ve saa sya ene nthĩ kũthũkũmwa. Yu nĩ saa sya mwene nthĩ kũthũkũmwa. Na twasisya in Kenyan history, vai ĩvinda taaĩthĩwa Ũkamba na malelũ vakuvĩ 10 na maendee na ĩkĩwa lami. Nĩ kumana na kĩu vala wakany'a ateti ĩũlũ wa ũtũmĩa mĩsingi ya kĩsiasa kũvata mwene nthĩ maũndũ ma maendeeo kana ũthũkũmi. Kwoou andũ ma siasa, tũiai siasa ũtee na tũisupport silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ. Twathi agriculture sector, nĩtũkwona maũndũ ma agriculture Ruto nũsingatĩĩte. Maũndũ ma fertilizer, maũndũ ma kaawa, maũndũ ma waiver nĩtũnakwatie. Kwoou nĩkũlya atongoi, tũie mĩsingi ya siasa ũtee na tũisupport silikalĩ. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.